জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইসে আমরা অনেক খুব খুশি, সব পারি, অনেক ধান চাষ করতাম পারি, পাতা খেতি করতাম পারি, আমরা মন খুব খুশি। আগামী দিনে রাজ্যের বেশিরভাগ কৃষি জমিকে সেচের আওতায় আনতে এবং পার্বত্য এলাকায় যেখানে জলের অভাবে কৃষিকাজ বন্ধ হয়ে আছে, সেই জমিতে কৃষিকে পুনঃস্থাপন করতে রাজ্য সরকার ও রাজ্যের পুনর্নবীকরণযোগ্য শক্তি উন্নয়ন সংস্থা অর্থাৎ ট্রেডা প্রতিনিয়ত এই প্রকল্পটিকে অগ্রাধিকার দিয়ে কাজ করে চলেছে। তাছাড়া এই প্রকল্পটি বাস্তবায়নের ক্ষেত্রে সরকার আপনাকে 90% ভর্তুকি প্রদান করে থাকে। অন্নদাতা। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। নমস্কার। নববর্ষ আমাদের সংস্কৃতি ও ঐতিহ্যের একটি গর্বিত উপলব্ধি, যেখানে আমরা পুরাতনকে সম্মান জানিয়ে নতুনকে স্বাগত জানাই। এই নতুন বছরের সূচনায় আমি প্রার্থনা করি, আপনাদের প্রত্যেকের জীবনে আসুক সুস্বাস্থ্য, মানসিক শান্তি ও সর্বাঙ্গীন সমৃদ্ধি। আমরা বিশ্বাস করি, একটি উন্নত সমাজ গঠনের অন্যতম শর্ত হল দায়িত্বশীল উদ্যোগ ও আন্তরিক সহমর্মিতা। আপনাদের শুভকামনা, সহযোগিতা এবং আস্থাই আমাদের প্রেরণা ও শক্তির উৎস। আসুন, এই নববর্ষে আমরা সবাই মিলে এক ত্রিপুরা, শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গঠনের প্রতিজ্ঞাবদ্ধ হই। আবারও লংতরাই পরিবারের পক্ষ থেকে সমগ্র দেশবাসীকে নববর্ষের আন্তরিক প্রীতি, শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন। নমস্কার। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Phasalo haino hai naka poino checking khlaimani jorao TR056364 marini khungsa bike malkhungo naitugwi mankha 6000 bokol yaba tablet. Hatio aboni hati dor 30 lekhai wngnai hwnwi sakha Bagbasa thanani sub inspector. Bisik tham swkang Telamura bwkhak steni Rangkholpara Krishna Hao amchaio BSNL tower kairwjakmani. Haiphano amchaini lukurok tower manya wngwi jwngjalo kwlainani nangkha. Phasalo bisik thamni yagulo a tower no nainani thangwi amchaini lukurok bai romwi tonjakha engineer. Sangrong sal horo lama swnamjakmani manwi khwnwino khobwi malkhung hor sokchawi kwlangjakha kisasuk themrang rok bai patimung Kailasor Durgapur amchaio. Aboni yagulo patimungno twiwi thanao FIR khlaikha contractor. Haino hai kaham nungjaknai twi kwrwini bagwi dalbidal jwngjalo kwlaimani patimung patikha hasteni kami amchaio. Patimung Mungia kami RD block Rongitila amchaio. Uanamasingcha khe hor chwlai basamani bai khamwi thapla chakha khungnwi khungtam phalnok. Patimung Udaipur Kakrabon Netaji Chowmuhani amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire engine. Haino hai chwngpherang kwsukjagwi thwikha maknwi musuk. Patimung Jompuijola Muraripara amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Tabuk koktwma sukrubwi. Pharsalo haino hai naka poino checking khlaimani jorao TR056364 marini khungsa bike malkhungo naitugwi mankha 6000 bokoi laba tablet. Hatio aboni hati dor 30 lekhai wngnai hwnwi sakha Bagbasa thanani Sub Inspector Partho Deb. Paithago patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Bagbasa thanani police mung Rashel Mia. Sir, দিয়ে দিতাম। ও স্যার, দিয়ে দিতাম স্যার, 20 লাখ কইয়া। Hasteo salbrumno thakliya phekmungni manwi khwnwi manjakmani eba phekmungni baniya khlainairok manjakmani koktwma kasui phaimani. Haino hai phekmungni manwi khwnwi naitukmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Bagbasa thanani police. Abo hai kheno pharsal sanja jorao Bagbasa naka poino checking khlaiwi tongmani jorao TR056364 marini khungsa bike malkhungo naitugwi mankha 6000 bokoi laba tablet. Hatio aboni hati dor 30 lekhai wngnai hwnwi sakha Bagbasa thanani SI Partho Deb. Patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Bagbasa thanani police mung Rashel Mia, tongthai Motinagar amchaio. আজকে বিকালবেলা বাগবাসা পেট্রোল পাম্পের কাছে আমাদের নাকা পয়েন্টে একটা আমরা পালসার মোটর বাইক আটক করি, যাহার নাম্বার TR056364। তখন বাইকের চালক ছিল এবং তার আচরণ যথেষ্ট সন্দেহ হওয়ায় আমরা তাকে চেক করি। তার পিঠে তখন একটা পিট্টু ব্যাগ ছিল। তার পিট্টু ব্যাগ থেকে তিনটা বান্ডিলে আমরা মোট 6000 ইয়াবা ট্যাবলেট খুঁজে পাই এবং একটি মোবাইল ফোন তার কাছ থেকে আমরা পাই। মালগুলো কোথা থেকে নিয়ে এসেছিল, কিছু জানতে পেরেছেন? এগুলা এখনো মানে তদন্ত চলছে, তবে যতটুকু আমরা তার কাছ থেকে প্রাথমিকভাবে জানতে পেরেছি, এটা আসাম থেকে নিয়ে এসেছে। ছেলেটা বাড়ি কোন জায়গায়? ছেলেটার নাম রাসেল মিয়া, বাড়ি ইদ্রিস মিয়া, বাবার নাম ইদ্রিস মিয়া, বাড়ি সোনামুড়া মতিনগর। Paithago Rashel Mia ni mungwi Anti PECS Act kerongo FIR khlaijakha. Patimungno twiwi tabuk Rashel Mia no kok swngphilwi tongmani koktwma. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bagbasa thanani police. Bureau Report, Chini Khorang. Bisik tham swkang Telamura bwkhak steni Rangkholpara Krishna Hao amchaio BSNL tower kairwjakmani. Haiphano amchaini lukurok tower manya wngwi jwngjalo kwlainani nangkha. Pharsalo bisik thamni yagulo a tower no nainani thangwi amchaini lukurok bai romwi tonjakha engineer. Lukurokni sep samni bagwi bisik tham swkang Teliamura bwkhak steni Rangkholpara Krishna Ha amchaio BSNL ni kaisa tower kaijakmani koktwma. Tamoni hwnmale a amchaio kisa phano tower kwrwi tongmani. Aboni bagwi tower kaijakmani phiyaba tower swnamjakmani yagulo phano a amchaini lukurokni phone o network phaiya wngmani bai amchaini lukurok talbidal jwngjalo kwlainani nangkha hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Network ni jwngjal wngmani bai samung humung tei ring swrwngmungo belaino jwngjalo nukjakha. Paithago bisik thamni yagulo pharsalo BSNL tower nainani phaiwi amchaini lukurok a engineer no romwi tonlaikha. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. ঘটনা হইছে ওই কিতা কইব, টাওয়ার চালু হইছে না। কিসের? ইনস্টল করছে। না, কিসের টাওয়ার এটা? বিএসএনএল। আচ্ছা। 3 বছর হয়ে গেছে, তবু আজকে পর্যন্ত কিছু চালু হইছে না। আজকে ওই একজনরে আমরা, ওই staff, BSNL company থেকে স্টাফ একজনরে আমরা রাখছি। আর তাইনে ডেইলি আই, চালু করব, চালু করব, আগামী সপ্তাহ থেকে, আগামী সোমবার থেকে চালু করব কইয়া আজকে পর্যন্ত কিচ্ছু করছে না। তাহলে আমরা লোক সংখ্যা ওই এই গ্রামে আমরা খুব প্রবলেম থাকছে আর কি। এটা কোন গ্রাম এটা? নাম কি? গ্রামের নাম কৃষ্ণহাও, কৃষ্ণহাও পাড়া, সেবুকসরা। আর কিতা কইব, আর আমরা অফিসিয়াল ভাবে কাজ করান চাই, তবুই করতে পারে না। কি লাগে? নেটওয়ার্ক এখন সব কিছু স্কুলের মধ্যে ওই কাজ করলে online portal, online portal কাজ করলে নেট এক নাম্বার লাগে। তাহলে স্কুলের ব্যাপারে আমরা আশপাশে এই জন্য স্কুল আছে, এটাই স্কুল আছে, আর ইংলিশ স্কুলই আছে, এটাই আমরা কাজ করেন চাই না। এটা কত বছর হয়েছে টাওয়ারটা? টাওয়ারটা বয় দিছে এনো 3 বছর হয়ে গেছে। আর ইনস্টলেশন কবে হয়েছে? ইনস্টলেশন হয়েছে এমনি 2 বছর হয়েছে। My village name is Krishna Haupara, and it has been, like, we are facing a problem of network here. Many long, long years we don't have any network like Airtel, Jio. Even Jio also we don't have, even BSNL also we don't have. But it has been 3 years this network have been Tower. Tower. This tower has made. Then, and it has been 1 year of installation, but still we didn't get a proper network here. So we want network like immediately. Immediately to function. Yeah, we want this network to immediately function because most of the students we are facing here, like, we cannot have online class. We cannot have any, like, any information about the institutions or about the colleges also. We have to search network in order to see some news and some information from the institute also. So we are facing so many problems because of this network. So we want the quick response about these installations of new network. Thank you. Paithago police rok phaiwi kok salaimani jagalo o borokno phiyogwi rikha amchaini lukurok. Phaidi tabuk khwnalai nailaiano engineer tamo saka apatni mung rwgwi. Tower বসানোর পর থেকে তারা এখানে নেটওয়ার্ক নেই, ঠিক আছে? আমি 2 দিন আগে আসলাম এখানে, তো এখানে জিও প্লাস এয়ারটেলও নেটওয়ার্ক নাই, তো আমি অফিসের সাথে যোগাযোগ করতে পারি না। তো আজকে চেক করানোর পরে দেখছি, মানে, শর্ট আউট করছে যে এই জিনিসটি খারাপ হইতে পারে, তখন তারা ইনফর্ম করা হয়েছে, তখন তারা দেখবার অফিস থেকে এটা। তো এলাকাবাসী যে বক্তব্য যে 3 বছর হয়েছে টাওয়ারটা বানাইছে এবং 1 বছর হয়েছে আপনার এটা মানে ইনস্টলেশন 1 বছর, যা লেখা আছে বোর্ডে ইনস্টলেশন 1 বছর হয়েছে। কিন্তু এখন পর্যন্ত এটা বছর যে গ্রাউন্ড বেস থেকে তো কাজ হলে তো এটা 3 বছর এটা গোনাতে হয়নি অ্যাকচুয়ালি। এটা ইনস্টলেশনটা 1 বছর হয়েছে এটা। তো 1 বছরের মধ্যে কি আপনার নেটওয়ার্ক চালু নাই? চালু হয়, বাট এখানে একটু প্রবলেম আছে। এখনো site hand over হয়েছে না, নতুন সাইট এটা, পুরানো সাইট না। তো এটা নিয়ে কাজ চলতেছে, তারা দেখতেছে, প্রজেক্টের team plus BSNL তারা দেখতেছে। এই এতদিন লাগে? এতদিন একটু প্রবলেম হইতেছে, প্রজেক্টের থেকে প্রবলেম হইতেছে এটা। আপনারা তো সব কিছু করে নিয়েছেন, তো 1 বছর কি লাগতেছে যে এই কাজটা করার? 1 বছর অ্যাকচুয়ালি এটা আমার এতটুকু আইডিয়া নেই। এটা গাফিলতিটা কার মনে হতেছে না? গাফিলতি ওখান দেখেন, এটাতে site hand over না হওয়া পর্যন্ত কেউ এটা মানে চেক করতে হয় না, ঠিক আছে? তো আমি site hand over হইব দিকে আমি এটা চেক করতে আসি, অনেকদিন ধরে সাইট ডাউন, আমার কাছে রিপোর্ট আছে যে সাইটটা ডাউন আছে, মানে 80 ডেজ থেকে সাইট ডাউন। এটা কি টাওয়ার এটা? এটা বিএসএনএল। বিএসএনএল কি? 4G। এখন ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের সঙ্গে আপনি কথা কইছেন নি? হ্যাঁ? আপনারা অফিসারের লগে কথা কইছেন নি এখন? হ্যাঁ, কথা কইছি, তারা দেখতেছে, তারা আসবে। আইব কইছে? আপনার নাম? লিটন সরকার। আপনি কি? আমি engineer, network engineer. Yang tei khaksa phaijak lukurokni khakamung borokni amchaio network kwrwi wngwi jwngjalo kwlaiwi tongmano sokomorwi tonmano manya hwnwi abono twi tamo saktharmano hamjakno hwnwi. Teliamurani simi Hormani kokthum chini khorang. Sangrong sal horo lama swnamjakmani manwi khwnwino khobwi malkhung hor sokchawi kwlangjakha kisasuk themrangrok bai. Patimung Kailasor Durgapur amchaio. Aboni yagulo patimungno twiwi thanao FIR khlaikha contractor. Contractor ni samung humungno twiwi kisasuk sal romwi Kailasor amchaio uphla kaphla chawi tongmani. A patimungno rwgwino sangrong salo sokchawi kwlangjakha lama swnamjakmani manwi khwnwi tei malkhung. Phiyaba tamoni bagwi abo hai khe hor soksawi rwnani nangkha abono twiwi uanamungo klaijak malkhungni nokphang Abdul Manan. Abo hai kheno koktwmani bisingtwi malkhungni nokphang teibo sakha a patimungno twiwi Kailashahar thanao Ranjit Nomo, Alok Deb, Ratna Das tei Takdir Ali ni mungwi FIR khlaijakha hwnwi. গতকালকে রাত আনুমানিক 1টা 30-এর সময়, আমি যদিও 2টার পরে খবর পাই, 1টা 30-এর সময় কতিপয় দুষ্কৃতী, আমি ওদের নামও জানি, বলছি আপনাদেরকে, আমার এই মেশিনটায়, পেপার মেশিন, খুব ভ্যালুয়েবল মেশিন, এই মেশিনটাতে মানে পেট্রোল দিয়ে আগুন জ্বালিয়ে দেয়। ফায়ার সার্ভিস আসে, আগুন নিভায়, নিভানোর পরে পরবর্তী সময় আবার আগুন লাগায়, দুই দুইবার আগুন লাগানো হয়। এখান থেকে গিয়ে, এখান থেকে 4-5 কিলোমিটার দূরে সিঙ্গির বিলে আমার একটা hot mix plant আছে, যেখান থেকে ওই কার্পেটিংয়ের মালগুলি আমরা বানিয়ে আনি। ওইখানে গিয়ে পুরো মেশিনটাকে ভেঙে তছনছ করে দেয়, একটা জেসিবি ভাঙে এবং কিছু বিটুমিন ছিল রাস্তার কাজে ব্যবহৃত, আমাদের স্টকে বিটুমিনগুলো তুলে নেয়। এই পরিস্থিতি গত 3 মাস ধরে আপনারা জানেন, আমার থেকে আরও বেশি আপনারা মিডিয়ার বন্ধুরা জানেন কি পরিস্থিতি কৈলাসহরের মধ্যে চলছে। অফিসে ঢোকা যায় না, টেন্ডার নিয়ে ঝামেলা। আমরা যারা বড় বড় কাজের সঙ্গে যুক্ত, ছোট ছোট কাজে আমরা ইন্টারফেয়ার করি না। কোনো অফিসে আপনি ঢুকতে পারবেন না। গত কিছুদিন আগে মোটর বাইক জ্বালিয়ে দেয়, আজ পর্যন্ত কে জ্বালিয়েছে, দিনের দুপুরে মোটরসাইকেল জ্বালালো, কোনো নাম দাম কিচ্ছু নেই। এই পরিস্থিতিতে দুষ্কৃতীরা একটার পর একটা ঘটনা করছে। গতকালকে বিকাল থেকেই আমাকে থ্রেট, আমাকে মেরে ফেলবে, আমার বাড়ি ভাঙবে, নাহলে মেশিন জ্বালাবে। রাত্রে আমরা খবর পাই 10টার দিকে শ্রীরামপুরের নীলমণি, ওর নাম আমি এফআইআরে দিয়েছি, ওর বাড়িতে মতলব, রঞ্জিত নাম ওর নাম, ওরফে মতলব, তারপরে হচ্ছে রতন, রত্না বলে যাকে চিনি ও, তারপরে অলোক, এই চার পাঁচজনের নেতৃত্বে আরও কিছু লোক ছিল। এখান থেকে এই নীলমণির বাড়িতে মিটিং হয় 10টার সময়। তারপরে আরেকজন আছে পোল্ট্রিতে বাড়ি, গন্ডগোড়ে তকদির আলী, যে কালকে বিকালে আমাকে থ্রেট করে। এই ওরা মিলে ওইখানে মিটিং করে। আমরা খবর পাই যে একবার বলছে বাড়িতে আগুন লাগাবে, একবার বলছে মেশিন জ্বালাবে। তো বিভিন্ন জায়গাতে আমাদের কাজ চলে, ছড়িয়ে ছিটিয়ে মেশিন আছে, কয় জায়গায় আপনি পাহারা দেবেন? এই পরিস্থিতিতে রাত্রিবেলা 1:30টার সময় আগুন লাগিয়ে দেয়। এখান থেকে আগুন লাগিয়ে পরবর্তী সময়ে সিঙ্গির বিলে আমার যে প্লান্ট আছে, প্লান্টটা ভেঙে চুরমার করে দেয়, একটা জেসিবি ভাঙে। এই অরাজকতা কৈলাসহরে চলছে। আপনাকে কিভাবে থ্রেট দেয়? ওসির কাছে আমরা by name, phone number সহ দিয়েছি এবং ফেসবুকে বিভিন্নভাবে যে লেখা, এগুলিও আমরা পুলিশকে ইনভেস্টিগেশন আমরা দেবো। এখন ঘটনা হচ্ছে, এই পরিস্থিতিতে শহরে যারা শুভ বুদ্ধি সম্পন্ন মানুষ, কেউ রাস্তা দিয়ে চলাফেরা করতে পারে না। আজকে 15 দিন, 20 দিন ধরে রাস্তা জাম করে ওরা বসে থাকে, অফিসে ঢোকা যায় না। এই যদি পরিস্থিতি হয়, আমরা যারা ঠিকাদারি কাজের সঙ্গে যুক্ত, ছোটোখাটো কেউ বড় কাজ করি, কেউ ছোটো কাজ করি, এই কাজে, এই পেশার সঙ্গে যুক্ত, এই পরিস্থিতি যদি অবসান না হয়, তাহলে কৈলাসহরে তো ভবিষ্যতে আরও বড় ধরনের ঘটনা ঘটতে পারে। পুলিশের তরফ থেকে কি আশ্বাস দেওয়া হয়েছে? পুলিশের তরফ থেকে আশ্বাস বলতে তো পুলিশ তো নিজে কাজ করতে পারে না, কেউ না কেউ বলে দেয় পুলিশকে, "এইভাবে লেখো, এইভাবে করো, এইভাবে করো।" এইগুলি তো চলছে। তার মানে বলতে চাইছেন যে পুলিশ নিরপেক্ষ নয়? পুলিশ নিরপেক্ষ চেষ্টা করছে, কিন্তু কাজ করতে পারছে না। আচ্ছা, কালকে তো ভালো ভূমিকা নিয়েছে পুলিশ, পিডব্লিউডি অফিসের সামনে পাহারা দিয়েছেন, জল কামান দেখেছেন আপনারা। কৈলাসহরে পিডব্লিউডির সামনে, কৈলাসহরের ইতিহাসে, ত্রিপুরা রাজ্যের ইতিহাসে দেখেছেন tender related matter নিয়ে, জল কামান নিয়ে, পুলিশ পুরো ফোর্স নিয়ে, এখানে 150-র মতো পুলিশ পুরো শহরে কালকে। এই পরিস্থিতি, additional SP, SP, SDPO, OC সবাই এখানে দাঁড়িয়ে আছে। Kok silsamung rwjakmani yagulo kok silchajaknai Alok Deb sakha, salnwi swkang saknai rwjaknani bagwi Mumbai-o thangjak tongmani hwnwi nangkha hwnkhe flight ni ticket bo phunugwi mano hwnwi sakha. নমস্কার, আমি অলোক দেব। আমি কিছুক্ষণ আগে এই সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে দেখতে পেলাম যে আব্দুল মান্নান, যিনি কৈলাসহরের ঠিকাদার, তিনি একটা সংবাদ মাধ্যমের সামনে এসে বলেছেন যে কালকে নাকি ওনার একটা গাড়ি জ্বলে গেছে। তো সেই গাড়িটা কে বা কারা জ্বালিয়েছে সেটা নিয়েও তিনি বলেছেন, নাম প্রকাশ করে বলেছেন। তিনি আমার নামটাও প্রকাশ করে বলেছেন এবং তিনি এফআইআর করেছেন। তো আব্দুল মান্নান, তাকে অনেক আগের থেকে আমরা চিনি, আমি চিনি ব্যক্তিগতভাবে। উনি 2013 সালে যে একটা হিন্দু মুসলিমের যে দাঙ্গা লাগাবার চেষ্টা করেছিল, সেটাও আমরা সামনে থেকে দেখেছি। আজকের দিনেও সেই হিন্দু, আজকে আমরা চার পাঁচটা ভাইকে তিনি এই ওনার গাড়ি কে বা কারা জ্বালিয়েছে, সেটার মধ্যে আমাদের চার পাঁচজন হিন্দু ভাইকে জড়িয়েছেন। জড়িয়ে তিনি আবার সেই দাঙ্গা লাগানোর চেষ্টা করছে। আজকে ফেসবুকে আমি দেখেছি, পুলিশ নাকি যারা এ ধরনের সুড়সুড়ি দিচ্ছে, তাদেরকে খুঁজে বেড়াচ্ছে। তো আমি বলবো, আর খোঁজার প্রয়োজন নেই। যে একটা ব্যক্তি আছে আব্দুল মান্নান, সেই এই ধরনের চক্রান্ত, ওনার গাড়ি উনি নিজে জ্বালিয়ে আজকে একটা দাঙ্গা লাগাবার চেষ্টা করছে। আমি বর্তমানে মুম্বাইতে আছি, আমার শ্বশুর ক্যান্সারে আক্রান্ত, ওনাকে নিয়ে আমি এখানে মুম্বাই টাটাতে আছি। তিনি আমার নামটা কি করে এই সোশ্যাল মিডিয়ার মাধ্যমে কিভাবে বলল, সেটা নিয়ে আমি আসার পর আমি দেখব, আমি আইনের দ্বারস্থ হব, এটাই আমার বক্তব্য। নমস্কার সবাই। Abo hai kheno patimungno twiwi amchaini lukurokno kok swngjak khe khoroksa borok sawi khwnarwkha. Lai thangnai horo thuwi tongmani jorao achomsa khorang khwnawi thumani bachawi nugwi mankha lama kinaro berajak tongmani malkhungo hor bachamani. Abo hai patimungno nugwi logi logino koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Aboni yagulo fire service ni adongrokni chaitokma bai yaphao phaikha hor jwlai hwnwi. তো ঘরর বিছনাত ঘুমাই রইছি, আর হঠাৎ করে দেখি এখানে ডিম ডাম আওয়াজ, আগুনে যে tyre tyre blast হইতাছে। তখন বাইরে হইছি, বাইরে তো দেখলাম ওই আগুন জ্বলতাছে, তারপরে ফায়ার সার্ভিসে কল করলাম, মান্নানের নম্বর তো নাই আমরার কাছে যে জানাইতাম। কারোরে দেখছেন নি তখন এখানে? বাইরের গাড়ি একটা দেখা গেছে, বাইরের গাড়ি। চিনতে পারছেন নি কে গাড়িটা? না, মানুষ চিনা তো মুশকিল, তবে গাড়ির নম্বর পাওয়া গেছে, পিএস রে দেওয়া হয়েছে। কি গাড়ি, কি গাড়ি? কি গাড়ি? ওয়াগনার। কালারটা? সাদা। আচ্ছা, আপনার নামটা? আমার নাম লিখে দিয়া কিতা করবেন দাদা? আমি Patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Abo hai patimungrokno chaikhe cherwi naikoljakya hwnkhe phainai salo teibo kotor patimung patiwi mano hwnwi uanamungo klaijak tabuk amchaini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai kaham nungjaknai twi kwrwini bagwi dalbidal jwngjalo klaimani patimung patikha hasteni kami amchaio. Patimung Mungia kami RD block Rongitila amchaio. Tripura hasteni dalbidal kami amchaio mungsaya khe mungsa jwngjal wngwi tongmani nukjago. Amchaio MLA minister tongmani yagulo phano borokni jwngjalno mokolo klaiya. Tabuk phano hasteni kami amchaini lukurok twi chwngphrang tei lama kwrwini bagwi jwngjalni yakni yogwi manya kho. Abono naikolnai wngkha amchaini MLA eba minister, phiyaba mungsa saktharmung naharjakya. Abo hai kheno mungsa chubachu manya hwnwi sakha amchaini lukurok. যায়, এটা খাওয়ান যায় না। জল? ও। এই কোন এলাকা এটা? হ্যাঁ? এই এলাকাটার নাম কি? ও, এটা তো রঙ্গিতিলা ওই ধরে? ও, রঙ্গিতিলা মাথা হইছে আর কি। কালী মন্দির, ওই কালী মন্দির রে। তো জল যেরকম অপরিষ্কার অপরিচ্ছন্ন আয়ে, ডিপার্টমেন্ট কিছু কইছেনি আপনারে? হ্যাঁ? এসেনি? না, এটা তো করছে না। করছে না, না? না। সমস্যা তো এটা, ওই জল লাগিয়া ওই সমস্যা। জাগার, অনেক জাগার জাগাতে জল যায় না। এদিকে ওই যায় না, ওই শাল বাগান যে এদিকে যায় না, এদিকে ওই অর্ধেক রাস্তার মধ্যে যায়, অর্ধেক এদিকে অনেক জল আটকায় আর কি। তো জলের, সুবিধার মতো পাই না জল। জল পরিষ্কার নি, ব্যবহার উপযোগী নি? জলটা আইতে সময় তো পরিষ্কার হই, আবার ঘন্টা দেড় গইলে তো খারাপ হয়ে যায়। Abo hai dalbidal jwngjalni slai jotoni kotor jwngjal wngkha twini biyal. Abo haino mangpili kasawi phaikha Rongitila amchaio. Twini biyalo klaijak tabukbo a amchaini lukurok. A amchaio twi phaio phiyaba nungnani bagwi hamya hwnwi sawi khwnarwkha amchaini lukurok. Kaham twini sepsa manya wngwi klaijak tabuk kwbangma juda juda amchai. Telamarani simi Hormani kokthum, Chini Khorang. Uanama singsa khe hor chwlai basamani bai khamwi thapla chakha khungnwi khungtam phalnok. Patimung Udaipur Kakrabon Netaji Chowmuhani amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire engine. Aboni yagulo fire service ni adongrok hor bwtharma bai yaphao phaikha hor chwlai. Haino hai koktwma kasui phaikha Udaipur Kakrabon Netaji Chowmuhani amchaio uanama singsa khe achomsa hor chwlai basawi khungnwi khungtam phalnogo khamwi thapla chakha hwnwi. Patimungno nugwi logi logino fire service ni adongrokno rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire engine. Fire service ni adongrok phainani swkangno phalnogo tongmani manwi khwnwi tei kwbangma marini deramungo klainani nangkha phalnokni nokphangrok. Paithago fire service ni chaitokmani bai kisasani yagulo aswk uanama singsa khe khamwi tongmani hor chwlaino yaphao tubukha fire service ni adongrok. Abo hai uanama singsa khe achomsa hor chwlai basama nugwi Udaipur Kakrabon Netaji Chowmuhani amchaio tongnai lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. A patimung patiwi deramungo klaikha 6 lakh rangmari. Phiyaba tabuk phano sawi manya kho tamoni bagwi abohai khe achomsa horjlai basanani nangkha Udaipur Kakrabon Netaji Chowmuhani amchaini phalnogo. Abono twi uanamung tei kwmangmungo kwlaijak tabuk phalnokni nokphangno khobwi gana ginini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai chwngphrwng kusupjagwi thwikha maknwi musuk. Patimung Jompuijola Muraripara amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Koktwmani bisingtwi sai mankha, Pharsalo Habil Mia mungwi khoroksa borokni maknwi musuk chwngphrwng kusupjagwi thwikha. Patimung Jompuijola Muraripara amchaio. Abohai patimungno nukha hwnkheno koktwma rohorjakha chwngphrwng bedekni adongrokno. Paithago patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. আমি প্রথম যাই, এমনি গরুটা সাইড দিতে আছে, এরপর আমি সাইডে দাঁড়ানো, এরপর আমার ভাই আমার দোকানটা ছিঁড়ে দিয়েছে, এরপর আমি কাম করে সাইডে দাঁড়ানো, এরপর তারা দুজন গরু ধরে লেছে, আমি কারণে আনো, এখন তখন তারা শুয়েছে গিয়া। এরপর কুত্তা একটা মরলো এলো, কুত্তা হেদিকে তাই এসে এখন ভাগি যাওয়া। প্রথম আমি কইছি না কারেন্ট। গ্যাস উদ্দিন। এটা শুনতে মনে হয়। Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার, 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Phasalo haino hai naka poino checking khlaimani jorao TR056364 marini khungsa bike malkhungo naitugwi mankha 6000 bokol yaba tablet. Hatio aboni hati dor 30 lekhai wngnai hwnwi sakha Bagbasa thanani sub inspector. Bisik tham swkang Telamura bwkhak steni Rangkholpara Krishna Hao amchaio BSNL tower kairwjakmani. Haiphano amchaini lukurok tower manya wngwi jwngjalo klainani nangkha. Phasalo bisik thamni yagulo a tower no nainani thangwi amchaini lukurok bai romwi tonjakha engineer. Sangrong sal horo lama swnamjakmani manwi khwnwino khobwi malkhung hor soksawi kwlangjakha kisasuk themrangrok bai patimung Kailasor Durgapur amchaio. Aboni yagulo patimungno twiwi thanao FIR khlaikha contractor. Haino hai kaham nungjaknai twi kwrwini bagwi dalbidal jwngjalo kwlaimani patimung patikha hasteni kami amchaio. Patimung Mongia kami RD block Rongitila amchaio. Uanamasingcha khe hor slai basamani bai khamwi thapla chakha khungni khungtam phalnok. Patimung Udaipur Kakrabon Netaji Chowmuhani amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha fire engine. Haino hai chwngphrwng kwsukjagwi thwikha maknwi musuk. Patimung Jompuijola Muraripara amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Tabuk koktwma sukrubwi. Lungs infection wngmani bai sangrong sal aichugo o hayungno yakarwi thangkha Champaknagar Khumtia Hati amchaini BSF jawan Suchindra Debbarma eba Lalsomliana. Thwimani jorao bini umor wngkha bisi 49, phasal diborok khlaijakha bini paithak samung. Paithago sakhamya wngmani salchinini yagulo o hayungno yakarwi thangkha Champaknagar Khumtia Hati amchaini BSF Head Constable Suchindra Debbarma eba Lalsomliana. Thwimani jorao bini umor wngkha bisi 49. Sangrong sal aichugo saknani rokni joto chaithokmungno chukya khlaiwi West Bengalni Vision Hospitalo chokha bini langma. Laithanai 30 March salmario sel naharwi Jharkhand Hazaribagh BSF campni suti phaimani thwinai Suchindra Debbarma. Nogo sokphaimani salba saldokni yagulo sakhamya wngmani bagwi puila bono Kherengbar Hospital, aboni yagulo IGM sakham nogo twlangjakmani, aboni yagulo phano bini sak belai hamya wngmani bagwi paithago bono twlangjakha West Bengalni Vision Hospitalo. Phiyaba bini lungs infection belai barimani bagwi saknani rokni joto chaithokmungno chukya khlaiwi sangrong sal aichukno chokha bini langma. Sangrong sal horo birkhung bai khe West Bengalni tubujakha bono sak baithangni nogo. MBB birkhung kholao bini mang kwthwino lamjak sokwi naharkha BSF ni jawan rok. Phasal diboro Shorod Sordar Baptist Church ni luajimung bai khlaijakha bini paithak samung. Paithak nairokmung pandao manjakha amchaini MDC Ganesh Debbarma, Belbari Block ni BAC Chairman Ruken Debbarma no khobwi amchaini tei kubun luku ham samung khlainai rokno khobwi thwi thangnai Suchindra Debbarma ni joto jaiti gusti rok. Bari. Uncle, bo tamo wngwi omo hai khe tini swngchar yakar thangna? Acha, puilano chini media channel rokno belai kheno hambai ma yapharo, tamni hwnkhe norok tini omo hai dukhu kostoni dino bo phaiwi chwngno chubawi bini khobor rokno nanani bagwi norok saklai phaimani bagwi belai kheno hambai ma yapharo. Bini asol ghotna to je saimanmani mote khe bo salsa lumkha, lummani pore chini borok to normal no chwng lumo hwnkha khe nogo salsa sulsa naio hwnkha, abo hai kheno bobo nogo salsa hada hamno hwnwi nai tongkha, aboni pore taini dino khe hamyani bagwi bo Khumulwngo admission wngkha. Khumulwngo admit wngmani pore bono chwng chini je paharni je bujimani mote chwng bono, tamo hwno bwslai kosom wngmani jat, pneumonia. Pneumonia. Pneumonia hwnwi amtwi hwnwi no bini bwkrajwk song, talai song, maui song, bithi charikha, aboni pore kisa thik wngma hinkha. Hwnkhe bobo kisa aram no nangkha hinwi sao. Hai phano bini je sori ni nugwi mane chwng bwkha soiliya. Hwnkhe chwng oino doctor o twlangnani baidho wngkha, hwnkhe tei oro bono tonwi maya hinwi sao Khumulwngo tangwi hinkhe bini je oxygen level oro oxygen rwi maya hinwi sao borok, hwnkhe oxygen kwrwi hinwi hwnkhe boni bagwi chwng bono refer khai BM o twlangma thang. Tei BM o twlangmani phole chwng BM o bo naikha, bono oxygen rwui ma tonkha. Hwnkhe oxygen rwkha aram wngo, haiya khe bo aram maya. Abai wngmang wngmang aro borok ekta injection rok bo rwkha. Aboni pore bini teibo bari rwgwi phaio bini sas kosto ta. Hwnkhe abo hai wngmani pore chwng kaisa decision naokha. Borok heart attack hinwi sao, hwnkhe chwng heart ni o hospital o twlangnai. Hwnkhe abo borok hwnkhe chwng je agi ani chwraino nairimani chwng saimano Mukundapur, Kolkata, RN Tiger Hospital hinwi. Hwnkhe aro twlang thanglaikha. Aro twlangnani bagwi chwng oro nana rokom bibhinno ghotna wngkha. Chwng oro simi bono airport jora twlangnani ambulance nangkha. Ambulance o oxygen nango. Hwnkhe aborok chwng hire ma khaikha. Hwnkhe by air o twlangnani bagwi chwng by air o bo oxygen nango. Hwnkhe aboni bagwi oxygen hire ma khaikha. Teisa aro simi, airport ni simi chwng hospital o twlangnani aro bo oxygen nango. Abo hai khe bono hire khai chwng onek kosto khe bono sogwi laikha. Sogwimani phole chwng bono ilaj khai laikha. Motamuti aro khai 2 din jora motamuti kaham haino chwng wngkha man tongmani bini. Result man tongmani. Result man tongmani. Hwnkhe hai phano aro tamo jani wngwi salsani pore ekdom down wngwi thangkha. Down wngmani pore borok sao. Sori hamya bari thangkha ta? Sori hamya bari thangkha. Hwnkhe doctor rok sao bini obo belaino bari tongkha. Obo chwng tabukno abo saimaya, tobo chwng chesta khai tongo. Amtwi samangno 2 din thangkha, 2 din thangmani pore borok chwngno X-ray duita phunukha, 12 tarikni X-ray alada, 13 tarikni alada. Mane je 13 tarik o tongmani, 12 tarik tongmani, 13 tarik ekdom opposite wng thangkha. Ekdom kuphur wng thangkha ta, khursa bini je o lungs. Lungs. Hwnkhe aro thangmani pore khe borok sao, obo heart attack ya. Bini abo lungs ni se rugi. Hwnkhe lungs ni rugi hwnkhe bai khe thik wngnai hwnkhe borok je khainani khai tongo. Abo hai khe khai tongmani chwng aro amtwi kheno 5 din katokha. Hwnkhe lungs ni rugi rok je abo tamo rugi hinwi sajakha? Mane tamo borok to lungs ni rugi to borok to ek to saka. Mane obo ek toro bo bini abo lungs ni rugi wngkha o pneumonia no. Pneumonia phano pneumonia ni moido bo tei kaisa tok rogo je rugi hapmani, o rugi happaikha hinwi sao ta. Amtwi hinwi sao, hwnkhe aboni bagwi bono ilaj khainani kisa bejal, hwnkhe bini ekdom chance kom hinwi aro bo borok saka. Amtwi samani pore chwng taisa bono rang kwrwi phano chwng bono chesta khainai hinwi khaiwi o hospital ni chwng tai kaisa hospital twlangnani bagwi chesta nakha. Chesta nawi chwng BSF hospital o twlangkha, aro twlangwi bongno swiriwi refer khaiwi taisa chwng Dishan Hospital, chini yang North East ni motamuti kotor no, oko hospital twlangkha, twlangmani pore aro chwng horo 12ta o sogwikha, 12ta o sogwimani pore borok sao patient ni belai no condition hamya, hwnkhe bono oko ma rwnai, tamo hwn bono, ventilation, ventilation ma tonsinai wngkha. Hwnkhe chwng to agree ma wngkha, tangwi hwnkhe chini rugi hamya hwnkhe borok kaham rwna bagwi sai tongo. Kintu aphuru khe bo kok sai mano, saichung saichung mask thepai mano, joto kichu khai tongmani. Hwnkhe ventilation rwmani pore khe tei bo kunu sai manya, o din simi, 12 tarik simi. Hwnkhe borok tei kaisa sao chwngno aro 12 tarigo bono mwthali tonmaliya, mwthali tonkhe bini oxygen level cover khaiya, bolok khogwi ma tongo. Amtwi hinwi samani pore chwng bono bolok khogwi tonkha, hwnkhe salo waisa borok mwthalwi bo 24 ghonta bolok khogwi tonmaya. Hwnkhe aboni pore abo hai khe tonmani tongmano borok 2 din ni pore chwngno declare ri rwkha, nokni borokno chwng tei narwk manglakha. Hai phano chwng chesta khainai. Hwnkhe chwng tamo hwnnai. Aro tongphano chini bo bwkha bisingo to kabwi tongo, kap phano tai tang khainai ba. Borok le declare ri rwkha maliya hinwi. Hai phano hama tongsak to mana sinai hinwi chwng nailai tongkha. Hwnkhe borok bwskang last ni dino khe chwngno saka, chwng salo bo thangwi malaikha doctor bai, doctor duita bai malaikha. Malaimani pore doctor masa sao, bini o rugi belaino hamya rugi, o tokni rugi kwphaka hwnkhe plus o pneumonia wngkha, pneumonia wngmani borok chwngno swi phunugo, obo hai khe o balloon hai tongo, lungs kaisa lungs bisingo, o kwchar tini khe kaisa gap tongo, hwnkhe aboni pore thwi, o kwcharo gap twi abo filter wngwi o oxygen thwiya sogwio, hwnkhe o je boni filter khaimani lama, abo buphang jatiya wngwi jomogwi thangkha, hwnkhe abono tai chwng norwi maliya. Abo hinwi sata hwnkhe taisa lungs ni bepar, borokni to lungs kaisa se chwng swlai bo maya, hwnkhe aboni bagwi chwng bono banchi rwnani ekdom no muskil, amtwi hinwi sao ta. Hwnkhe aboni pore borok o se dino sarigo sai rohorkha chwngno, nokni o borokno chwng tai narwk manglakha, to phano norok naisingdi, tini horni bisingo no jespa nwng mano, amtwi hinwi borok sakha ta. Hwnkhe no aboni pore chwng hopung thuya, bophuru khobor manno naisinglai ma tongkha, hwnkhe aboni pore thik horni 2ta o khe borok chwngno ring khaikha, nokni borokno chwng tabuk pump rwui tongo, oxygen naliya, amtwi hinwi sakha, hwnkhe no chwng photopot gari naui horni 2ta o taisa thangphikha. Thangwi hospital thangwi borok bai contact khaikha, malaikha. Hwnkhe aboni pore khe borok sao, tai kisa naising hwnkhe 2:30 o hwnkhe borok chwngno bini hama kwrwikha, swngcharno yakarwi thangkha hinwi declare khaikha. Hwnkhe abo hai kheno bini swngcharni langma pailangkha. Emne bo dini theke hobgo hamya wngmani? Hamya wngmani khe thanai Robibar no hinwi mano, 8 tarik Robibar ni simi bo wngmani. Khe Robibar o nogo tongwi bo Sombar ni no Khumulwng hospital o bhorti wngkha ta. Bini bumung tamo? Bini bumung khe Lalsang Mulia na, emne khe bo Mizoram o bhorti wngma ba Mizoram o bini bumung khlaiwi bo BSF o bhorti wngmani ta. BSF khai tongo na? Ha, bo BSF khai tongo. Nini bumung? Ani bumung khe Dukcharan Debbarma, ang bini bo tata kwchang. Kami? Kami hwnkhe Khumtia Para. Belai khe kha khammani kok. Tini oro Khumtia hati. Oro khoroksa chini takhuk Phudunu Debbarma, tei bini para o lingma khe Budlo, bini aswk bumung khe Sachindra Debbarma. To belai khe borok kaham, je o jaga o Khumtia o tongwi, bini chakri bo paiya kho, bo BSF khlai tongo. Bo just nogo, bini nok tangwi tongmani, sat rinani hwnwi nogo phaimani hinwi se khnakha. O jorao no bo hothat khai bini, mane, kono sori kono problem kwrwi hinwi chwng khnamani. Tei bo hothat khai bo bini sak hamya wngwi thangkha. First time chwng khnakha pneumonia hinwi. Pneumonia hinwi khnamani khe bini ulo khe bini lungs omo hai hamya hinwi chwng khnai thangkha. Aboni bagwi loge loge no bono Kherengbar hospital o twlangkha, Kherengbar ni khe chwng BM o refer rohorkha, BM ni pore Calcutta twlangma pore bo bono nok ni borok rok prai ang tabuk khna paimani 6-7 lakh hai khoros wngmani pore bo bini mang no chwng narwk maliya ba bini sak no chwng narwk maliya, mane kwthang khlai chwng narwk maliya. Oboni bagwi area o belai khe tabuk kha khamlaijak, nukhungni borok ni bisingtwi tei joto area o obo hai khoroksa borok kaham hai khe elaka no naikolnai bai bini bisingtwi kwbangma oro bini obodan khlaijak manwi oborokno twiwi je samung khlai tongmani aborokno twiwi chwng tini dukhu khoroksa khaiwi ba naina bagwi oro. Thwimani jorao bini bihik Sharmila, bisi 19 umorni bwsajwk Jerusha tei bisi 14 umorni bwsajwk Kusu chwngsasano yakarwi twlangkha. Achomsa sak hamya wngwi takhuk Sachindra Debbarma thwimani bai kha khamlaijak tabuk bini bihik bwsarokno khobwi bini joto jaiti sandairok. Bureau Report, Chini Khorang. Rajakhor Agulini Dalbidal amchaiono swnamjagwi tongo kwtal khe drain. Abo hai joraono kwcham montri okra Somiron Bormonni nok bwskango drainni samung khlaijagwi tongmani mwthagwi rwjakha. Pharsalo thaino berai nainani thangkha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar. Asalo bini logio tongkha Salthang hangkorni DM Doctor Bishal Kumar no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulo o samung humungno twi kok sanani thangwi sakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, government ni samung humungno kasonani chaitokha hinkhe bini phaising naharjaknai kwrak saktharmung, a borokni sinimung kuchuk thaini ojama phano wngthung hinwi. Asalo AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar ni logio tongkha Salthang hangkorni DM Doctor Bishal Kumar tei kubun adongrok. না, খতিয়ে দেখার জন্য এসেছি এবং সত্য তো কিছুটা আছে যে আমাদের ইঞ্জিনিয়ার বাবুরা যারা আধিকারিকরা বলেছেন, কাজ করতে গিয়েছে বলে প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী রাজ্যে সমীর রঞ্জন বর্মন মহোদয় এবং তার পরিবারের পক্ষ থেকে এই ড্রেনটা কাজে বাধা দেওয়া হয়েছে যাতে না করা হয়। তো কী কারণে আমি জানি না, তা ওনার সঙ্গে আমার কথা হয়নি, উনি বেরোননি। যাই হোক, আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি আমাদের যে আগরতলা শহরে জল যন্ত্রণা থেকে মানুষকে মুক্তি করার জন্য smart city limited যে প্রকল্প হাতে নিয়েছে এবং সারা শহরে বিভিন্ন প্রান্তে দেখবেন কাজ করছে, কভার ড্রেন করছে, কোথাও কোথাও অসুবিধা হচ্ছে, সেগুলি আমরা ওভারকাম করার চেষ্টা করছি। এখানে গত দুদিন আগে কাজ বন্ধ করে দেওয়া হয়েছে জোর করে। তো আমরা আইনগত ব্যবস্থা নেব। যদি কোনো রকম কাজ করতে অসুবিধা হয়, বাধাপ্রাপ্ত হয়, আমরা আইনগত ব্যবস্থা নেব, সে যত বড় প্রভাবশালী ব্যক্তি হোক। তো আমার আশা থাকবে শহরবাসীর উন্নয়নের জন্য, শহরবাসীদের জন্য কিন্তু কোনো যদি এই কাজগুলি করা হচ্ছে এবং যারা দায়িত্বশীল ব্যক্তি ছিলেন, বিভিন্ন সময় বিভিন্ন পদে ছিলেন, তাদের আর উচিত সরকারকে সহযোগিতা করা, স্মার্ট সিটিকে সহযোগিতা করা, শহরবাসীর কল্যাণে যে কাজগুলি হচ্ছে উন্নয়নের জন্য। তো আমার আশা থাকবে শহরবাসীর সঙ্গে উনিও যে সিদ্ধান্ত নিয়েছেন, বন্ধ করে দেওয়ার জন্য বলেছেন, এই সিদ্ধান্ত সরে যাবেন সম্মানের সহিত, নাহলে আমরা আইনগত ব্যবস্থা নেব। আজকে কোথা থেকে কোথায় পর্যন্ত পরিদর্শন করা হবে? আমরা তো এই রোড সারা শহরেই কাজ চলছে। এখন রামনগর 2 নম্বরে যাবো, এখানেও এরকম একটা প্রবলেম আছে। আমাদের ডিএম সাহেব আছে, যিনি কমিশনার আমাদের কুমার দে আমাদের সঙ্গে, আমাদের আধিকারিকেরা আছেন, পদাধিকারীরা আছেন। আমরা যাবো, যেখানে যেখানে অসুবিধা হয় আমরা জনগণের সাহায্য সহযোগিতা চাইবো, ব্যক্তির সঙ্গে প্রতিষ্ঠানের সঙ্গে কথা বলবো। যদি তারা না মানেন, তখন আইনগত ব্যবস্থা গ্রহণ করা হবে। কাজ কোনো অবস্থাতেই, উন্নয়নের কাজ, সরকারি কাজ বন্ধ করা যাবে না। শহরে প্রায় একযোগে ড্রেনের কাজ শুরু হয়েছে সারা শহরে। কতদিনের মধ্যে শেষ হতে পারে এই কাজ? আমাদের তো টার্গেট মে মাসের মধ্যে স্মার্ট সিটি এই কাজগুলি শেষ করার। তখন প্রাকৃতিক দুর্যোগ হলে, অনেক, আজকে যদি সারাদিন রাত্রে বৃষ্টি হয়, আপনি কী করে কাজ করবেন? চেষ্টা করা হচ্ছে যাতে বৃষ্টি জমানো জলটা যতটা সম্ভব বের করানো যায়। শহর থেকে বিভিন্ন ড্রেনগুলি আমরা পরিষ্কার করার চেষ্টা করছি। আমাদের রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী প্রফেসর ডক্টর মানিক সাহা মহোদয় আমাদেরকে পরামর্শ এবং নির্দেশ দেন। উনিও বলেন সারা শহরের সমস্ত জায়গায় যাতে বৃষ্টির আগে কাজ সম্পন্ন করতে, যাতে মানুষের অসুবিধা না হয়। চেষ্টা করছি, আমাদের স্মার্ট সিটি খুব দ্রুত গতিতে কাজ করছে এবং খুব ভালো কোয়ালিটি মেনটেন করে কাজ করার চেষ্টা করছে। কিছু কিছু জায়গায় প্রভাবশালী ব্যক্তিরা তার নিজস্ব প্রভাব খাটিয়ে কাজ আটকানো, উন্নয়নের কাজ আটকানো, এটা একটা থাকে কিছু কিছু লোকের, সেটা করার চেষ্টা করছে, কিন্তু আমরা এটা বরদাস্ত করবো না। আমরা যে কোনো মূল্যে এই কাজটি সম্পন্ন করবো মানুষের স্বার্থে, পুরবাসীর স্বার্থে। নিকাশি ব্যবস্থা ক্ষেত্রে যে গতবারের বন্যা ত্রিপুরাবাসীকে অনেক কিছু শিখিয়ে গেছে, নিকাশি ব্যবস্থার ক্ষেত্রে আর নতুনত্ব কিছু আসবে কি জল নিকাশি বিষয়ে? বন্যা আরেকটা, এমনিতে বৃষ্টি জমা জল, এটা বিষয় আলাদা। বন্যা সারা ভারতবর্ষে কোথাও যত বড় আমাদের বড় সিটিও কভার করতে হবে। তো গতবার যে বন্যা গেল, এটা সারা রাজ্যে 35 বছর পরে ভয়ানক বন্যা। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Sal baramwi chwngphrwng kwrwi wngmani bai amchaini lukurokni bisingo nukjakha dal bidal jwngjal. A patimungno rwgwi phasal chwngphrwng tangnogo thangwi khadumani phunuklaikha amchaini lukurok. Patimung Purbo Gonki Pochim Colony amchaio. Hati barsa hai chwngphrwng kwrwini bagwi Purbo Gonki Pochim Colony amchaio tongnai lukurokni bisingo nukjakha dal bidal jwngjal. A patimungno rwgwi phasal chwngphrwng tangnogo khadumani phunuklaikha amchaini lukurok. Amchaini lukurokni sanmung chwngphrwng dakti dakti swnamwi rwjaknani bagwi. পূর্ব গণকি পশ্চিম কলোনি যে মধ্যপাড়া, আমরা যে ওয়াটার সাপ্লাইয়ের যে ইয়েটা আছে, এই ট্রান্সফরমারটা, এই ট্রান্সফরমারটা বিগত আজকে অনেক বছর ধরেই মানে কারেন্টের একটু কিছু হইলেই কারেন্টের এমন সমস্যা হয়ে যায়। যে সমস্যা তো সব জায়গাতে হয়, কিন্তু সমস্যার সমাধান হয়, কিন্তু আমরা এই জায়গাটাতে সমস্যার সমাধান হয় না। দেখা যায় আমরা পূর্ব গণকিতে যখন কারেন্টের প্রবলেম হয়, আমরা যে মানে অন্য দিকের যে পেজটা আছে পূর্ব গণকি এই লাইনের যে অন্য পেজটি আছে, অন্য পেজটি কারেন্ট ঠিক হয়ে যায়, কিন্তু আমরা এই জায়গাটা কারেন্টটা ঠিক হয় না। এই কারণে আমরা এখানে সবাই একত্রিত হয়ে এখানে আসা, আমরা অতি সত্বর এটা সমাধান চাই, যাতে আমরা কারেন্ট ঠিক নষ্ট তো হইব, কিন্তু আমরা যাতে এটা নষ্ট হইলে আমরা এটা যাতে মেরামতি হয় এবং আমরা যাতে যেমন এই কারেন্টের উপরে আমরা ওয়াটার সাপ্লাইটা ডিপেন্ড করতেছে, কারেন্ট নাই, আমরা তো 5 দিন ধরে আমরা এখানে পাড়াতে জল নাই, তো আমরা অতি সত্বর এই কারেন্টের সমাধানটা চাই। এখন যে অফিসে আইছেন, তারা কি কইছে? তারা এখন তো অফিসে কেউ পাইছি না, তো প্রীতম চাকমা স্যারের সঙ্গে ফোনে কথা কইছে, স্যারে কইছে আজকে আমরা ঠিক করে দিব যে কোনো প্রবলেম। Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi Chini Khorang. পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ।